Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya de asé, ekkán de asé, becá bicí ferecanir hóbor, ziyán niki Tonkir faárot lamattún añára tinnúa bái destroy gorí félaiye Mog bagi. Óito uggúa bái zibá niki basi aiccé, bái híbar kessú muk zobani loi adde, groundor bútottu kessú inquiry gorí, mumkin nizor hók hánoré zahér goríbolla, fura koume, zedún niki Rohingya koum asé, beggúnottún de asé, fura koumottún yián ekkán responsibility zoruri ói giyé de honnán hín hoilé, ehón ehón Arkanor mazé solodde situation hín, dinor ki dinor update, añárattú uggúa file banai raká foribó ek nomborot, dui nomboror mazé hoówa hozon manúic hone mari féladde, Mog bagi hodún mari féladde, hobán gór zalai didde, iín beggún añárattú uggúa note raká foribó, iín beggún social media mazé añárattún Ingiraz zuban loi lekíbolla ehón ehón the most important óigiyoi. Ehón ehón ziggúa niki murubbi sábe Facebook page zibá niki dahái diyé onoráre, ibár mazé fura detail beggún de asé, ibár mazé uçíbo. Meherbani gorí ibá fura duniyai foijjonto foóñse fán, zedún Rohingya bái ókkol asé beggúne ibár mazé de asé share be goríba. Ar lekí zano de bái ende kore kore nizor page ottú lekíba. Ehón ehón añárattún eddáhottún Moge zulum gorér, ar eddáhottún Bormaye zulum gorér. Ehón ehón koum de asé 79 fori giyói. Ar ziín niki baár decór mazé asé de bái en social media loi ham gorér de bái en ókkol asé, onorá Rohingya zuban loi buzón ottún aró héndilla Ingiraz zuban loi ehón ehón buzáibolla zoruri ói giyói. Añárattún de asé ehón ehón zoruri ói giyói. Ar Bormar decór bútore zetodilla koum asé, zetodilla koume zani faribólla buli Burmese language loi faro, zará Burmese language loi lekó, duniyar bar kule zedún niki international community ókkol asé, zedún niki human right organization ókkol asé, insanor basai loi de organization ókkol asé, tará buzí fare fán de asé Ingiraz zuban loi lekí de bái endor ere zai zai bade asé sirif share be goríba, lekí zano de bái ende kore kore gorí lekíba nizor page ottú, lekí no zano de bái ende héndilla page faile sirif share be goríba de, yián dekná gorí. Te tai den goitte mone hoór, ehón ehón añárar halot becá bicí nazuk ói zargói. Bormar mazé ar, ehón ehón Arkanor situation hondilla soler. Eddáhottún Moge de asé, ziín niki Rohingyar fuaindóre military bola zuri gorí de asé, bol gorí de asé, ziín niki military golaiyé, iínoré de asé, Mog bagiye de asé, fura Rohingyarore firoré tulí di bade de asé, itará clear operation gorí buli de bútore bútore manúic mari féladde, yián de asé, añárattún becá bicí eddáhottún ekkán loss, fura duniyar mazé zedún Rohingya asé, beggúnottún ehón cetone bolla ehón zoruri óiye, hás gorí Arkanor mazé 2016, 17 adde mazé ziín ziín niki genocide goijjé, hínottún ehón finde ódde hían soke dahá zar, bútore bútore furadde e koum iíne, Mog koum iíne. Itarar hélaf añárattú awaz tula foribó, añára aijjó zodi gúm zai táki de óile koum basaibolla añárattún de asé ar thaim no táibo. Yián ekkána gorí mottú ejelac goitte mone hoór, ar hás gorí beggún strong táiba, beggún united táiba. Strong, united hoóde bicí zoruri, nahayat zoruri. United hoóde becá bicí zorurot, añárattún ettefak, beggúne ettefak táki bade asé, mumkin añárattú koum basaibolla zoruri ói giyói. Allah basoinna, mumkin nizottú zeddúr fare eddúr mehénnot goríbolla ehón ehón responsibility óiye. Yar bade ottín ekkán de asé post aní diya giyé, zibá niki Nesel Loiya guri hoó, añárar Rohingyar activist hísabe de asé, Rohingya aré lok sagor uggwá bái. Ar oinno thaimor mazé, no? Oinno thaimor mazé, ziín niki Mog bagi de asé, brother buli hoiba, oinno thaimot hoileyo de asé, ehón tura mura de asé, mane ki Rohingyare becá bicí duk dedde, Rohingyare furai féladde, genocide abar fuas gorédde, héndilla ot faiye, azar óile nizor koum, Allah beggúnore hedayet gorok, zedún niki koumolla ham goré activist ókkol asó, Allah beggúnore sóiyi gán buzí, sóiyi right tán buzí bade, sóiyi right olla fight goríbo de yíanoré becá bicí dua gorón sa. Ar Nesel Loiya de asé mane kessú hotábattí lekíya Facebook page or mazé. Ziín niki Mongdur, Abujjafara asé bono, Abujjafarattú fañssúa manúic ziín niki Mog bagi mari félaiye. Ar yíanor de asé cín cín lili highlight goijjé, account o photo goijjé ende. Ere tol ottú leké de héndilla Mongdur mazé de asé, Tara Uccewa Usu Abujja Cewa mazé de asé bono, Rohingya fañssúare de asé April or 17 tarikor din Mog bagi ókkole de asé dóri loi zai bade April or 22 tarikor din de asé tarár manúic fañs zonor lacoré de asé, héndilla de asé ekkán biran mazé de asé, lot fai de yián farar bútotti hoiyé. Ar híanoré sabut goittó saidé íbaye, endilla dase manúic híginoré dase Mog bagi dóri loi giyói de hían dase, hétarar dase lac ókkolóre dase dóri loi zai bade lac ókkolóre biran made félai zai de, lac híinoré dase Mog bagiye dase gañraibolla ezazot no dedde. Híanolla buli dase Mog bagiye dase hítarar loi dase hían dase pettadde gorédde adde no gorédde híanoré pettadde no goré buli ngeng pe goillé yó. Ar héndilla dase farar bútotti Rohingya fañssuaré mari félaiye de híinoré héndilla nize sok dahá dikké de faijja ókkolé dase nize koré koré dase issue diyé. Ar Mog bagiye sóiyi sóiyi dóri loi giyé de híano dase, mani ki íbaye kantho foto goijjé. Ar dase íbaye dase yar agottún uggúa dase interview dedde hére dase hailla falla na. Uggúa interview made dase óde cin cin lin lin dase Mog bagiye dóri loi giyé de híanoré dase hoi dahaiye. Ar tolottún aró lekédde hondilla, héndilla manúic hégin dase dóri loi zai baade ze, manúic héginoré dóri loi zai baade, ítararé dase honó ekkán dase kiyólla matai loi za, kiyólla dóri loi zadde, kiyólla ki hoiyé de, ki no hoó de, ki hoi buli matai loi giyé de, tará hondilla endilla fusár goijjé de, iín ókkol beggún dase hoi dahaiba. Ar dase tolottún aró lekédde héndilla dase, Afraime ruata ókkolóre dase, rade cúlun gorédde híanoré dase, mani ki, añárar torfóttun hailek goittó mane, héndilla gorí lekí niya. Ar uggúa manúic baki táigiyói zibá niki Mister Tungkin sáb. Ar uggúa manúic baki táigiyói zibá niki Mister Rezauddin sáb. Onoré dase Allar modot loi nizor hókolla rami aibá de híanoré ekkán taidin gorá zar. Onorá dase koumoré zendilla goríyo, yar age zendilla goijjó goijjó, ehónor hálotor maze meherbani gorí koum basaibálla kucíc goró. Ar beca beci cúkuriya gorom de añárar uggúa murubbi, bóut dhoóñr, zibá niki MP Ui Cumong, Cumong sábe dase beca beci mehénnot gorédde lok fazar. Ekkána ekkána dase ziín niki activist gorédde báin asé, ekkána ekkána ot fai aiyér, Rohingyaré sóiyi sóiyi genocide gorédde yián, ar ehón Rakhine border ar no solibó, meherbani gorí koumor torof aiyér sóiyi gán ekká gorí dahái dibolla, sóiyi gán, sóiyi ham gán goríbolla meherbani gorí taidin goittó mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah.